Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi nih sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada dua ondel-ondel bocil lagi latihan lomba balap karung katanya. Tapi dia kagak lihat-lihat karung yang dia pakai. Nah, lo kenapa tuh? Penasaran banget teman-teman? Nih lihat aja videonya. Wih, cakep banget dah perumahan Aye. Kagak sia-sia, Aye kagak tidur 2 hari cuma buat masangin bendera doang nih. Bruh. Si Johnny tuh di sono ngapain tuh? Tembak ah. Aduh, siapa nih yang nembak Aye ya? Untung Aye turunan dari Babe Pitung. Hah? Jadi kagak mempan dah, peluru gituan doang mah mental sama Aye. Lebay Johnny. Itu kan peluru mainan. Kipli, pas bener. Gimana? Cakep kagak nih? Hiasan Aye nih, bendera-benderanya. Wah, cakep John. Wih, mantep, jadi dah kita ini 17 Agustusan. Aku udah jadi dong. Oh iya John, denger-denger besok ada lomba balap karung ye. Lah iya ada. Pak, gimana kalau kita latihan dulu ya John? Lah, latihan pagi mana? Karungnya juga gak ada. Nah, no dia no, pakai karung no aja. Ah, pakai no? Iya. Ya udah dah ya. Kita lomba duluan nih John ya. Iya, ya udah kita mulain aja yuk. 1, 2, 3. Ayo, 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 ayo. Hihi, oh kan kita yang lomba, kenapa jadi kita yang nyemangatin? Iya ya. Ayo Kipli cepat. Ah, kagak ada yang bisa ngalahin Aye dah kalau kayak begini mah. Enak aja, pasti Aye yang menang ini mah. Ada. Ah, ini mah Aye menang nih. Nah, finishnya udah di depan mata nih. Ah, kalah kan Kipli. Finish masih jauh. Menang. Jauh apaan? Ada udah di mari juga. Mana Pli hadiahnya? Lah, John ngimpi. Kan kita cuma latihan. Iya ya. Aduh, kok ada yang geremet-geremet apa ini ya? Aduh. Waduh, Masya Allah. Ini semut semua ini. Ya ampun. Aduh. Emang enak. Lagian karung bekas gula dipakai.